Hwnkhe borom gwnang sir Jonojati Morcha ni President, Sir Bikash Debbarma. Hambai, hambai. Sir, kok khe hai se nwng tini ang bai je kok dito swrwngmani bagwi. He, sir. Tamo hwnkhe sir, nini constitution ni khopjak je Telemura bai Hobrai kamini South Polingpur bisini wngwi, Hodrai kamio ta. Kaisa BJP ni flag eba bana bai, nok tangjak, musuk bual nok tangjak, bol nok no khajak eba nini muilok kat bo khajak. Mangpili nugwi tongkha, obo kerong raida o nini swngmung tamo, kwrwng kisa sai khwna rwdi. Belai jodi no mwtwi no wngkha khe, je chini je bana rok bai milok no khakjak, musuk no khajak hwnkhe belai dukhoni bepar. Kintu chini party ni tongmo jotono sommaniyo flag. Je flag bai party no sinijago. Chwng mo flag no chwng morjada bo ijjot bo rio. Mwtwi jodi no khai tongkhai to belai no kwpal hamya no hwn kok. Mo. Aboni bagwino je o bukhukjwk bobo to hapangni government abo BJP IPFT sorkarni je sorkarono bobo kaisa tangkha party khai tongo sir. Hwnkhe bo o party khaite khaite BJP no, BJP ni flag eba bana no sijigwi se bo bwskango chongmari phai tongo. 2023 Bidhan Sabha chongmari, chongmari phaimani jaga se tabuk mangpili o mai khe nugwi tongkha. Aboni bagwi nwng bai kisa srai srai kok salainani bagwi se nini khuktwi tamo Belai belai hambai. Nwng je information rimani bagwi nono bo belai hambai. Karon mwtwi jodi no hwnkhe banner sichigwi se musuk no khao, milok no khao. Hwnkhe to moni bagwi to kwpal hamya to hwnmani no kok. Bo jara khainai siwi da khaikha na siwi da khaikha mo to jasai ma khaisinai ta. Kaisa bini oro ki wa kwrwi da bera je o jasai ma khaisinai mo. Kuna tar painai rang kwrwi kha de sir. Na Abai no chwng moni mono chwng jasai ma khainai, jasai khengra nai. Ne je bana ki apni government rang available tongman bai de bono rohorjak ka ba? Na, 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 bo public no chwng tangwi mwtwi kuno chwng kuno dino mwtwi saya. Chwng nang thaising bo nono sao je chini banner se chini party no sini ribo. Thik ase ba? Party no sini nai sao banner. Apni to kami kami prochar khai tongo, gor gor BJP, gor gor, har har BJP hinoi. Nogo nogo BJP, jotono BJP hinoi. Tiprasa amchai wngthong, general amchai wngthong, flag bai sini laiwi borom rilai khe tonglaimani jaga se tini chat, moilok chat rogo khajak nugo, nini bol nok rogo khajak nugo. Obono nwng bai kisa sai sai kok sana muchugo, tai nwng tamo nongni Jonojati Morcha ni hoite ba Telimora area ni ba Hodrai kamini je BJP khai tongnai takhuk tai bukhuk chwng tamo kok kwcharna muchung nini khuktwi? Kok hai to chini banner no chwng sob somoi no somman rwna nangnai, ijjot rwna nangnai. Banner kwlaijak tongkha khe, jekunu banner, jekheno phano banner wngthung. Tamo kwchak, tamo IPFT, tamo INPT, tamo jekunu ha-o jodi kwlai thangkhe, chwng bono banner no chini jotono ijjot ma khainai. Ijjot khaiwi chwng bini jaga bini chwng tisao. He? Jara siya, saimaya ang nukya kho, nang mo jasai khainai. Acha, nono mangpili bo phunukmano sir, apni no hwnkhe tei kaisa somo o banner sisik jakhe bini kerong raida o bwswk jora to ain tong. Abaini bagwino ang tabuk jasai khainai gana swkang bwrwi ang nukya kho, ang nainai jasai khai, khanani bisingo ang jasai khai rwnai. Sir, belai no hambai sir, tei bisi kwtalni bo nono hambai jano. Belai belai hambai, nono bo bisi kwtalni belai hambai, nono bo belai hambai, belai belai hambai. Sir, sir, hambai. Thank you. Chwng jotono sai mano, bana eba flag bai joto political party eba thwngmung phaisingo chwng sinijago hinwi. Omo hai khe se mangpili kasai phaikha tabuk. Bwskang chongmari bo samparwk samparwk tai bisi din kwrwi. Poddo phulno kebo sao hakung saka de barwi man hinwi. Amtwi bwthai simi se hakung saka thai hinwi. Omo hai khe tabuk mangpili kasai phaikha. Bol nok rogo se bana no sisigwi, government ni eba BJP ni bana no sisigwi nok rok khamani mangpili rok kasai phaikha. Tiprasa amchaio bana no borom rimande kwlaikha na bana no naisiljak mande kwlaikha tabuk. Eba khaiba moilok sat kobo bana eba flag bai se khajak rok mangpili. Khwnanaidi tamo sa o bukhukjwkni khuktwi. Pango je sorkar tongmani bai khai tongo hai de na? Ang bo je sorkar tongmo jaga khai tongo. Acha. Hingke norok je hapang sorkar je BJP IPFT sorkar no khai tongo je sorkar wngwi. Phiyaba tini je nongni oro mangpili nukha je omo hai khe rogo je bana bai. Ha, sorkarni bana bai omo hai khe nok tangdi hinwi de government rok kuno nongno sai ri. Tak ba ang ba sorkarni nok bo ma ha. Ang bo bono ang ma sai tongmo ba ang bono sajak tongra ta tak ba. Oh, aboni bagwi se omo hai khe je warok khajak nungman ba? Tamo. Obo. Obo tamo bo BJP banaya de, BJP flag da abo? Obo bai no norok omo khe khai tong hai da? Hadi hi toro jak ya hai pa nogo tong hama bono ang chiri khai ro hata. Kwbang kwbang no rohor hai de sorkar. Sida bo basu samaya ko kwbang de roho, kisa de roho. Oh. No bo bisi bai romjak? Hai pala je ang tongma, oro tong amo ang nogo kangni kangsa tong hamba ang bono chir khai ro hata. Oh, o ko nok rok kha mani, mane o bai kha khe taisa rago hai ta? Ri kwchwi bai kha hangke rak bole waruk ni sai le rak kuk bole hingke ba nugo hingke ang bai khai ro. Oh. Acha, bo bisi kwlai nong ne bo? Sida ang bisi basa siya. Ponchayat bo bo? Ponchayat ba Hodrai khe. Hodrai na? Nong sinimung no bumung khe? Tati sadi mobile o. Aha, bumung se tamo hino? Bumung rok saya ang.